sibuk menghafal nama-nama turis. Sekarang kita Memang ada mau di dipakai buat apa? air terjun Anda Pelangi. ikut Ini ada wawancara, di entah itu daerah wawancara Lembang, kerja, beasiswa dalam Bandung, negeri Jawa maupun luar Barat. negeri, Eh, sudah ada ini pertanyaan salah yang satu akan daerah menanyakan wisata yang banyak berapa dikunjungi banyak oleh nama-nama turis. Coba turis sebutin lokal saja. Atau apa ataupun definisi turis present perfect tense? internasional. Berikan This is contohnya. a Gak good bakalan kan? place to visit, Tapi itulah and kita. Lebih I hope you menitik beratkan enjoy pada hafalan daripada all pemahaman. this Sehingga Anda jangan kaget journey kalau ada in the berkali-kali waterfall. baca cepat, Check this out. bahkan 1 ke 5 menit menguasai tenses. Kalau Anda lihat isinya, cuma hafalan doang, nama-nama tenses. This is not important. Okay, so that's it from today. Kalau suka Anda boleh like, kalau nggak suka Anda boleh dislike. Ini sebagai bahan evaluasi buat saya. Anda boleh komen apa aja, boleh ngasih saran, kritik, marah-marah juga nggak apa-apa. Dan kalau dirasa manfaat, boleh di-share. Semoga Anda bisa jadi jalan manfaat buat yang lain. Dan terakhir, oh ya, di awal saya sebutkan kalau kita bakal belajar reguler 2 kali seminggu ya. Setiap benar, tapi efektifnya mulai 3 April. Hari Senin 3 April 2017. Sengaja saya kasih jeda antara video pertama dan video kedua. Saya ingin virus tensisnya nyebar dulu. Anda belajar dulu,